ሰላም ተማሪዎች እንዴት ናችሁ? ዛሬ የምንማማረው ለ10ኛ ክፍል ተማሪዎች ጂኦግራፊ ቤኔፊትስ ኦፍ ክላይሜት ፎር ላይፍ ኦፍ ፒፕልስ ኦፍ አፍሪካ በሚል ርዕስ የተዘጋጀ ትምህርት ይሆናል። መልካም ቆይታ። So climate affects nearly every aspect of our life, from our food source to our transport infrastructure, and also from what clothes we wear to where we go for recreation. እንግዲህ ክላይሜት ወይም አየር ንብረት የሚባለው affects nearly every aspect of our life, የእያንዳንዳችንን የዕለት ተዕለት ኑሮ ወይም የዕለት ተዕለት እንቅስቃሴ የሚወስን ወይም ደግሞ አፌክት የሚያደርግ ነገር ነው ክላይሜት ማለት ነው። from our food source to our transport infrastructure, ለምሳሌ ከምንመገበው ከምንበላው ምግብ አንስቶ እስከምንጓጓዝበት ኢንፍራስትራክቸር ድረስ ወይም ደግሞ from what clothes we wear to where we go for recreation, ከምንለብሰው ልብስ ከምንጫማው ጫማ አንስቶ ለሪክሬሽን ስንል እስከምንሄድበት ቦታ ድረስ ለተዝናኖት ስንል ራሳችንን ለማዝናናት ስንል እስከምንሄድበት ቦታ ድረስ ያለውን ይወስናል ወይም ኢንፍሉዌንስ ያደርጋል፣ አፌክት ያደርጋል ክላይሜት ማለት ነው። It has a huge effect on our livelihood or our health or our future. ከዚህ በተጨማሪም በሊቭሊሁዳችን ላይ በሄልዛችን ላይ እንዲሁም በቀጣይ በሚኖረን በጣፈንታ ላይ ኢንፍሉዌንስ ያደርጋል ወይም ደግሞ ኢፌክት አለው ማለት ነው። ሊቭሊሁድ ማለት መተዳደሪያ ማለት ነው። እንዲሁም በጤናችን ላይ በፊውቸር እንቅስቃሴያችን ላይ ተጽዕኖ አለው ክላይሜት ማለት ነው። People's settlement and living are hugely associated with climate. ከዚህም በተጨማሪ የሰዎች አሰፋፈር የሰዎች አኗኗር እንዲሁም ደግሞ ሊቪንግ ኮንዲሽናቸው በክላይሜት ታይፕ ሂውጅሊ አሶሺየትድ የሆነ ነው ከክላይሜት ጋር ወይም ደግሞ ከአየር ንብረት ጋር የተገናኘ ነው። በአየር ንብረት ላይም ማተር ያደረገ ነው። ፎር ኢንስታንስ ለአብነት ያክል some places are overpopulated due to the better climate and associated factor. ለምሳሌ ያክል አንዳንድ ቦታዎች some places are overpopulated due to better climate and associated factor. አንዳንድ ቦታዎች overpopulated የሆኑ አካባቢዎች አሉ የተሻለ ክላይሜት እና ሌሎች የተሻለ ፋክተሮች ወይም አጋጣሚዎች ስላሉ ብዙ የማህበረሰብ ክፍል ወይም ደግሞ ብዙ ሰዎች ተጠጋግተው የሚኖሩባቸው አካባቢዎች አሉ። On the other hand, በሌላ በኩል regions of extreme climate condition like the desert, rainforest and the polar region have the fewer people. በሌላ በኩል በሌላ አግባብ ደግሞ regions of extreme climate condition like desert ማለትም የኤክስትሪም የሆነ የአየር ንብረት አለባቸው ተብለው የሚታሰቡ የምድር አካባቢዎች ለምሳሌ እንደ ዴዘርት እንደ ሬንፎሬስት እና እንደ ፖላር ሪጅን ፖል አካባቢ ያሉ ሪጅኖች አካባቢ ሰዎች ያን ያክል ተጠጋግተው ወይም ደግሞ ያን ያክል ለሰው ልጅ ሰፈራ አመቺ አይደሉም። ፊወር ፖፑሌሽንም ሴትል ዳርገውባቸው ወይም ሰፍረውባቸው ይገኛሉ በኤክስትሪም በሆኑ አካባቢዎች ማለት ነው። Africa is a continent with the diversity of climate landscape. እንግዲህ አፍሪካም እንደ አህጉር ብዙ ክላይሜቶች ዳይቨርሲፋይ ሆነው የሚገኙባት አህጉር ነች። የብዙ ክላይሜቶች ወይም ደግሞ የብዙ አየር ንብረቶች ባለቤት ነች አፍሪካ አህጉር ማለት ነው። It has a climate that range from intense heat to the bitter cold in the different parts. አፍሪካም ከላይ በክላይሜቶች ወይም ደግሞ በአየር ንብረቶች ዳይቨርሲፋይ የሆነች ኮንቲኔንት ነች ብለናል። ለዚህም ማሳያ ይሆን ዘንድ በጣም ሞቃት ከሆነ አካባቢ እስከ በጣም ቀዝቃዛ የሆነ አካባቢ ያለባት አህጉር ነች። from hot to extreme cold. So this diversity in turn influence the living style of people's condition. አስቀድሞ አፍሪካ
በተለያዩ ክላይሜንቶች ወይም ደግሞ በብዙ አየር ንብረቶች ዳይቨርሲፋይ የሆነች ሀገር ናት ብለናል። ነገር ግን ይህ ዳይቨርሲቲ ኦፍ ክላይሜት ኢንተርን ኢንፍሉዌንስ the living styles of peoples including settlement pattern, livelihood option, resource endowment, health, and the diversified nature of the climates of the continent Africa also influence on the well-being of the people. ዳይቨርሲፋይ በመሆኑ አማካኝነት ማለት ነው በሰዎች በሴትልመንት ፓተርን ላይ በሌቭልሁድ ኦፕሽን እንዲሁም ደግሞ በሪሶርስ ኢንዶመንት በሄልዝና በዌልቢንጋቸው ላይ ተጽዕኖ ያሳርፋል ማለት ነው በሰዎች ላይ ማለት ነው። ለምሳሌ የአሰፋፈር ፓተርናቸውን ስናይ ምቹ የሆነ አየር ያለበት ላይና ምቹ ያልሆነ አየር የሌለበት ቦታ ላይ የሰው ልጆች እኩል አይሰፍሩም፣ ሴትል አያደርጉም። ሌቭልሁድ ኦፕሽናቸው ወይም የመተዳደሪያ ስራቸው የሚኖሩበት የከባቢ አየር ሊሚትድ የተደረገ ነው፣ የሚኖሩበትን የከባቢ አየር ያማከለ ነው ማለት ነው። the other one is resource endowment የሪሶርስ አይነቱም ተፈጥሮ የመስጠቷ ወይም የመለገሷ ኩነትም አየር ንብረትን መሰረት ያደረገ በአየር ንብረት ኢንፍሉዌንስ የሆነ ነው። and the health የጤንነታቸውና ዌልቢንጋቸውም በአየር ንብረት ላይ መሰረት ያደረገ ወይም ቤዝድ ያደረገ ነው ማለት ነው። The relationship between climate, physical resource, and socio-economic conditions of people in Africa is briefly presented in the following section. እንግዲህ ከዚህ ቀጥሎ ደግሞ climate, physical resource, and socio-economic conditions of Africa ምን አይነት ሪሌሽንሽፕ አለው፣ ምን ያክልስ ኢንተርኮኔክትድ ነው የሚለውን ለማየት እንሞክር። The first one is climate and agriculture in Africa. climate እና agriculture በአፍሪካ ውስጥ ማለት ነው የማይነጣጠሉ አንድ የሆኑ ገጽታዎች ናቸው። It is indisputable that agriculture is the backbone of economy of Africa and account for the majority of livelihood across the continent. እንግዲህ ግብርና ወይም agriculture የምንለው it is indisputable that agriculture is the backbone of the economy of Africa. agriculture ወይም የግብርናው ዘርፍ ለአፍሪካ የጀርባ አጥንት ወይም ባክቦን እንደሆነ ይህ የሚያከራክር ጉዳይ አይደለም። indisputable ማለት የማያከራክር እንደማለት ነው። dispute ማለት የሚያከራክር ማለት ሲሆን indisputable ማለት ሲሆን ደግሞ የማያከራክር የማያሻማ እንደማለት ነው። ስለዚህ በዚህ ኮንቴክስት ግብርና ወይም agriculture ለአፍሪካ ኢኮኖሚ ባክቦን መሆኑ ይህ ሳይታለም የተፈታ ነው ወይም ደግሞ የማያከራክር ነገር ነው። Agriculture is an extremely important sector for African continent, on average accounting for 70% of the labor force and over 25% of the gross domestic product inside the continents of Africa. እንግዲህ agriculture ወይም የግብርናው ዘርፍ የምንለው ማለት ነው ለአፍሪካ ኮንቲነንት ወይም ለአፍሪካ አህጉር ውስጥ ለሚገኙ ሀገሮች ኢምፖርታንት ሴክተር ነው። on the average accounting 70% of the labor force 70% የላበር ፎርስን ከቨር ያደርጋል agriculture ማለት ነው። ሲቀጥልም ደግሞ የአህጉሪቱን 25% of GDP ከቨር የሚያደርገው አፍሪካ ነው። gross domestic agriculture ነው gross domestic product ማለት ነው። የአህጉሪቷን 25%ን ከቨር የሚያደርገው agriculture ነው። agriculture has always been deeply dependent on the weather, with farmer need a style mixing of sun, warmth, and the rain to reliably produce the crop they need. እንግዲህ agriculture ወይም ግብርና has always been deeply dependent on the weather. የግብርናው ዘርፍ ወይም ደግሞ የግብርናን የሚከተሉ ሀገራት አብዛኛውን ጊዜ ዌዘራቸውን ወይም ደግሞ ክላይሜቲክ ኮንዲሽናቸውን ባማከለ መልኩ ነው ግብርናቸውን የሚያከናውኑት። ግብርናም በክላይሜት ላይ ወይም በዌዘር ኮንዲሽን ላይ ዲፔንደብል ነው፣ ዲፔንድ ሆኖ ነው የሚኖረው agriculture ማለት ነው። with the farmers needing steady mixture of sun, warmth, and rainy to
reliably produce the crop they need እንግዲህ ፋርመሮችም ወይም ገበሬዎች አርሶ አደሮች ማለት ነው ጥሩ የሆነ ምርት ቆንጆ የሆነ ግብዓት ያመርቱ ዘንድ ተገቢውን የሆነ steady mixture of sun ተገቢውን የሆነ ፀሐይ ተገቢውን የሆነ ሙቀት እንዲሁም ተገቢውን የሆነ ዝናብ ይፈልጋሉ so the bulk of agricultural system in the sub-Saharan Africa are highly climate dependent and the region is marked by a strong dependence on rain-fed agriculture and natural resource እንግዲህ አብዛኛው በልክ ማለት አብዛኛው እንደማለት ነው ወይም ብዙሃኑ እንደማለት ነው አብዛኛው ወይም ብዙሃኑ የሰብ-ሳሃራን አፍሪካን አግሪካልቸራል ሲስተም በክላይሜት ላይ የተመሰረተ ነው ዲፔንድ የሆነ ነው በክላይሜት ላይ ማለት ነው and the region is marked by a strong dependence on rain-fed agriculture and natural resource agricultureum based የሆነው rain feed ነው ዝናብን በመጠቀም ወይም ዝናብን በመጠበቅ ብቻ የሚከናወን የአግሪካልቸር ሲስተም የሚያካሂድ ነው አብዛኛው አርሶ አደር ማለት ነው Africa is one of the continents that are most highly affected by climate change for two reasons እንግዲህ the continents of Africa የአፍሪካ ኮንቲኔንት ማለት ነው አህጉረ አፍሪካ በክላይሜት ቼንጆች በጣም አፌክትድ ትደረጋለች ለዚህም በክላይሜት ቼንጆች አፌክትድ የመሆኗ ምክንያት ሁለት ሪዝኖችን ማንሳት እንችላለን it is geographical characteristics of having a major land lying across the warming tropics and the limited human social and economic capacity that Africa countries have to adapt to impact to the climate change እነኚህ ሁለቶች ናቸው አህጉረ አፍሪካ በክላይሜት ከላይ እንደተጠቀስነው ወይም እንደተማማርነው አፍሪካ ኮንቲኔንት በክላይሜት ቼንጅ ሞስትሊ አፌክትድ ትሆናለች ብለን ይህም አፌክትድ የሆነችበት ምክንያትም በሁለት አይነት መልኩ ማየት እንችላለን ብለናል አንደኛው የጂኦግራፊካል ካራክተሪስቲክሷ ነው የመልክዓ ምድራዊ አቀማመጥ ሁኔቷ ማለት ነው ሲቀጥል ደግሞ ሊሚትድ የሆነ ሂውማን ሶሻል እና ኢኮኖሚክ ካፓሲቲ ስላላት በሂውማን አስፔክት በሶሾ ኢኮኖሚክ አስፔክትም ያላት አቅም ያን ያክል በቂ ወይም አመርቂ ስላልሆነ በክላይሜት ቼንጆች አህጉር አፍሪካ በቀላሉ ትጎዳለች ወይም ትጠቃለች ነው የሚለን A change in climate therefore exacerbated the complexity of issues such as few technological input the majority of African farmers working on the small scale and subsistence level of a few financial resource and limited access of infrastructure and etc in the continent እንግዲህ a change in a climate therefore exacerbated the complexity of the issue አስቀድሞ አህጉረ አፍሪካ ከሌሎች አህጉሮች በተለየ መልኩ የምትታወቅበት ነገሮች አሉ ለምሳሌ በቂ የሆነ የቴክኖሎጂካል አቅርቦት እንደሌላት አብዛኛው የአፍሪካን ማህበረሰብ ክፍል ፋርመር ነው ብሎም ደግሞ ስራውን የሚያከናውነው ስሞል ስኬል ሌቭል ላይ ደግሞ ወይም በስሞል ስኬል ላንድ ላይ ነው ስራውን የሚያከናውነው ሲቀጥል ደግሞ ሊሚትድ አክሰስ ኦፍ ኢንፍራስትራክቸር ስላላት የመሰረተ ልማት ግንባታው ሊሚትድ ስለሆነ እነኚህ ነገሮች የክላይሜት ቼንጅ ተጨምሮባቸው በአፍሪካ ውስጥ የሚገኙ ኩነቶችን ወይም እንቅስቃሴዎችን ኤግዛዘርቤት ያደርጋሉ ያባብሳሉ ነው የሚለን The second one is climate and health in Africa ክላይሜት ከጤና ጋር ምን አይነት ግንኙነት አለው ምን አይነት ሪሌሽንሺፕ አለው የሚለውን በምንመለከትበት ጊዜ climate change has the widespread effect on the human health by impacting both environmental and social determinant so humans have understood the importance of climate to human health since ancient time እንግዲህ ክላይሜት በሰው ልጅ የጤና ሁኔታ ላይ ወይም ደግሞ በሰው ልጅ ጤና ላይ ኔጌቲቭም ፖዚቲቭም ኢምፓክት እንዳለው ሁላችንም የምናቀነን ይህንንም ነገር ሂውማን ማለት ነው ክላይሜት በሰው ልጅ ጤና ላይ አሉታዊም አዎንታዊም ተጽዕኖ እንዳለው ከኤሸንት ታይም ጀምሮ ሰዎች አንደርስቱድ ያደርጉ ነበር ኖሌጁ ነበራቸው ኖሃው ነበራቸው ነው የሚለን in some case the connection appear to be obvious for instance
the food can cause the flood can cause drowning, and a drought can lead to crop failure and hunger, and temperature extremes pose a risk of exposure. እንግዲህ በአንዳንድ ሁነቶች ላይ ኮኔክሽናቸው ኦብቪየስ ነው፣ ግልጽ ነው። ጤንነት ከአየር ንብረት ጋር ወይም ሄልዝ ከክላይሜት ጋር ያለው ሪሌሽንሽፕ ኦብቪየስ ነው ወይም ግልጽ የሚታወቅ ነው። ለምሳሌ ያክል ፍሎድ ወይም ጎርፍ ካን ካውዚንግ ድሮዊንግ ማለት ሰዎች በጎርፍ አማካኝነት ወይም ደግሞ ውሃ ላይ ሰጥመው ወይም ውሃ ላይ ገብተው መሞት ማለት ነው። and drought can lead to crop failure and hunger ድርቅም crop failure ያመጣል። ሲቀጥልም ደግሞ ሃንገርን ወይም ረሃብን ያመጣል። ይህ የሚታወቅ ግንኙነታቸው ነው፣ ግልጽ የሆነ ማለት ነው። in the other hand the connection are obscured by the complex and unobserved process በሌላ በኩል ደግሞ ኮኔክሽናቸው ወይም ግንኙነታቸው obscured ነው ወይም ኮምፕሌክስ ነው። አንደርስቱድ ለማድረግም ያን ያክል አስቸጋሪ ነው። such that the influence of climate on the disease epidemic and conflict can difficult to diagnose. So in reality, however, all climate impacts on health are mediated by some combinations of natural and human dynamics that cause individual or population to be vulnerable to the effects of the variable or changing climate. ማለትም in reality በእውነታው ዓለም ማለት ነው። however, all climate impacts on the health are mediated by some combinations of natural and human dynamics. in the real world ወይም በእውነተኛው ዓለም ማለት ነው ክላይሜት ከሌሎች ማንካይንድ ከሆኑ ነገሮች ጋር ሆኖ የሰው ልጅ ጤንነትን ሚዲየት ያደርጋል ወይም ኮንትሮል ያደርጋል ወይም የራሱ የሆነ ኢንፍሉዌንስ ኢምፓክት አለው። So Africa is commonly described as climate vulnerable continent in which rainfall variability and hydrological extremes and anthropogenic climate changes have the potential to inflict significant harm on large population. በዚህም የተነሳ አፍሪካ ኮመንሊ ምን ተብላ ትጠራለች ነው የሚለን ክላይሜት ቨልነሬብል ለክላይሜት ወይም ደግሞ ለአየር ንብረት ተጋላጭ የሆነች ኮንቲነንት ወይም አህጉር ተብላ ትጠራለች። ክላይሜት ቨልነሬብል ኮንቲነንት ለአየር ንብረት ወይም ደግሞ ለክላይሜት ተጋላጭ የሆነች አህጉር እንደማለት ነው። in which variability and rainfall variability ለምሳሌ የሬንፋል መጠኑ ወይም ደግሞ የዝናብ መጠኑ ማለት ነው ቫሪያብል ነው። የተወሰነ ጊዜ በጣም ዝቅተኛ ይሆንና ድርቅና ረሃብን ያስከትላል። በአንዳንድ አኳኋን ደግሞ ከፍተኛ ዝናብ ይዘንብና ጎርፍ አስከትሎ ሰዎችን ከመኖሪያቸው ያፈናቅላል፣ ሰብላቸውን ይጎዳል። and hydrological extremities and also anthropogenic climate change have the potential to inflict significant harm on the large population. Anthropogenic change ማለት which is a change resulting from the influence of human being on the nature ማለት ነው። human being ወይም ደግሞ የሰው ልጅ በተፈጥሮ ላይ በሚያደርሰው ኢንፍሉዌንስ በሚያደርሰው ጫና አማካኝነት የሚፈጠር ቼንጅ ወይም ደግሞ የሚፈጠር ሪዛልት የሚፈጠር ውጤት ማለት ነው አንትሮፖጀኒክ ክላይሜት ቼንጅ ማለት ነው። so the other one is climate and water resource in Africa. ክላይሜት እና ዋተር ሪሶርስ በአፍሪካ ላይ ምን አይነት ግንኙነት አላቸው? ግንኙነታቸውስ እንደምንድን ነው ብንል water is most important of all natural resource. ምናልባት አንደኛውን ማስበለጥ ባንችልም በተለየ መልኩ ዋተር ከሌሎች ናቹራል ሪሶርሶች ይልቅ እጅግ በጣም አስፈላጊ ነው፣ ለሰው ልጅ መሰረታዊ የሚባል ነገር ነው። without water life would not be able to thrive on the earth. እንግዲህ ውሃ ከሌለ ላይፍ ወይም ደግሞ የሰው ልጅ በምድር ላይ የመቆየቱ ነገር በጣም አስቸጋሪ ነው የሚሆነው። ትሪቭ ለማድረግም አይችልም። ትሪቭ ሚኒንግ ግሮ ማለት ነው። ግሮ ማለት ማደግ እንደማለት ነው። ትሪቭ ማለት ነው። ስለዚህ
በምድር ላይ የሚፈጠረውን ማንኛውንም ኖርማል የሆነ እንቅስቃሴ ለማከናወን ይቸገራል ዋተር ከሌለ። and it has been argued that the levels of streams, flowers of streams, rivers and the volume of underground and like all depend on the types of climate and water availability. So therefore persistent climate change may lead to shrink in the surface water supply as well as the quality of regularity of stream and river and water supply in the Africa. ስለዚህም ፐርሲስታንት የሆነ ቋሚ የሆነ ወይም ቀጣይነት ያለው ክላይሜት ቼንጅ leads to shrink in surface water supply የሰርፌስ ዋተር ሳፕላይን ሽሪንክ ያደርጋል ወይም ደግሞ ዲክሪዝ ያደርጋል as well as the quality and regularity of stream and river water supply in Africa. ከሰርፌስ ዋተር ሳፕላይን ሽሪንክ በማድረጉ ወይም ደግሞ ከመቀነሱ ዲክሪዝ ከማድረጉ በተጨማሪ የስትሪሞችንና የሪቨሮችን ዋተር ኳሊቲና ሳፕላይ ዲክሪዝ ያደርጋል ወይም ይቀንሳል ማለት ነው። እንግዲህ ተማሪዎች ለዛሬ የነበረን ትምህርት ይህን ይመስል ነበር። ቀጣይ በሌሎች ትምህርቶች እስከምንገናኝ ሰላም ሁኑ።